ameze nk'aya, aho Imana iha umugisha abantu, ariko bose bagafata wuriye ko kubera ubukunzi bw'inda burebure. Ngo abantu batatu, abasore batatu bavukana, bari bamerewe nabi, bari kurima uruzuba rwabishe, basenga Imana bavuga ati: "Imana dutabara, umanura imvura, turashonje, twiteze imbere, umuryango wacu nawo ugira umugisha, ugira ingene ubayeho." Imana irumva ugusenga kwabo kuko bari bashonje. Imana ishimwe cyane. Ariko nagomba dufashanye n'abari hano twese gushima Imana. Imana yacu nta handi muzohurira, ntiyinywa, ntirya, ntiyambara, nta kintu c'ikado kindi uzoyiha. Yavuze yuko ibintu biyihimbara gusa, ahantu ifatira sorote kumva iguwe neza ni mu mashimwe y'abayubaha. Haleluya! Reka dukome amashyi nyine nk'abagomba kuyishimira. Turashimira Imana tuyongera n'ayandi yaturindiye indongozi zacu, yaturindiye umukuru w'igihugu, iramushigikira mu ntambuko ziwe zose, mu ntambara zitoroshe, irafasha n'abamushigikira mu bikorwa. Uno munsi tukaba turi hano, igihugu cacu aho imbibi hose zigarukira dufise amahoro n'umutekano. Imana ibahe umugisha mwinshi kandi ikomeze kubashigikira. Muzokomeze mutubwirire inzego zo kwivuna abansi n'iz'umutekano ko tuzishigikiye kandi tuzisengera. Utwigoro twabo Imana izotubahera umugisha. Reka dusubiremo gusoma ya majambo. Ni ugusubira mu Vyagezwe, igice c'8, umurongo w'7 ushikane ku w'10. Haravuga ngo: "Kuko Uhoraho Imana yanyu abajanye mu gihugu ciza, ni igihugu kirimwo imigezi, amariba n'amasoko vyatobotse mu myonga no ku misozi, ni igihugu kibamwo ingano, sayiri, imizabibu, imisukoni n'imikomamanga, ni igihugu kibamwo imyelayo n'ubuki, ni igihugu muzokenukiramwo ivyo kurya ntimugire ico mugikeneramwo, ni igihugu kirimwo amabuye y'ubutare n'imisozi mwoshobora kwimbamwo imiringa. Muzokwama mu gahimbo, mushimire Uhoraho Imana yanyu igihugu ciza yabahaye." Tuvuge ngo amen. Reka uyu murongo turabire hamwe, dusome uwundi nabonye usa n'icivugo batoye muri Yeremiya, igice ca 48, umurongo wa 11. Haravuga ngo: "Kuko nzi ivyiyumviro ndabiyumvira ko, ni jewe Uhoraho ndabivuze, ko ari ivyiyumviro vy'amahoro atari ivy'ivyago, kugira ngo ndabahe ivyizigiro vyo mw'iherezo ryanyu." Tuvuge ngo amen. Haleluya! Aya majambo yahishuriwe abateguye kino gikorane. Aya majambo iki gihe yari kabwirwa ihanga ryari rimaze igihe Imana irigobotoye mu maboko y'umwansi, ndetse imaze kubatanguza urugendo rutari rworoshe, ariko ruzobageza i Kanani, mu gihugu cabo bwite, igihugu ciza Imana yabahaye. Ni urugendo rutari rworoshe kuko rwaca mu makuba menshi, rwaca mu bansi, harimwo ibitutsi, harimo agasuzuguro. Bategereza kujabuka ibiyaga n'inzuzi bitwara abantu, harimwo no guca mu bugaragwa ahari inzoka z'ubumara buturira n'iyindi mitego myinshi, ndetse harimwo n'ubugarariji bwa bamwe bamwe. Bagenda baragora Mose n'uburongozi bwiwe. Ibyo mbere byatumye abo Imana ibacira ku iteka, bapfira mu nzira, ntibagira amahirwe yo kuzokwinjira ca gihugu ciza Imana yabasezeraniye, arico ciki tubwiwe hano. Imana ishimwe cyane. Aha rero abihanganiye urugendo, bagasonera Imana n'uburongozi yabashikirije, kuko uburongozi bwose buva ku Mana. Aha bari bageze ku musozo w'urugendo, bari mu marembo y'igihugu cy'isezerano, hasigaye akanya gatoya bakacinjiramwo. Niho rero Mose, umukuru w'icyo gihugu yari arongoye, yabegeraniriza hamwe mu gikorane nk'uku. Hanyuma rero arabahanura, abibutsa iby'Imana yabihanije, abahishurira ubwiza bw'igihugu Imana igira ibahe cyo kubamwo, ndetse abaca n'amahani kugira ngo ntibazohonyange ibyagezwe n'Imana. Arabaremesha, arababwira ati: "Abari bagihagaritswe umutima n'ibitutsi by'abansi bacu, nimureme." Arabaheza arababwira ati: "Abari bumvise imigambi mibi abansi badufitiye, nimuhumure, kuko abantu si bo Mana. Imana idufitiye imigambi myiza, imigambi y'amahoro. Atujanye mu gihugu ciza kandi tugiye kukijabukiramwo." Imana ishimwe cyane, haleluya. Arababwira ngo ico gihugu ni igihugu ciza kirimwo imigezi, kirimwo amariba n'amasoko, kirimwo ingano, ni igihugu cimbuka, kirimwo sayiri, kirimwo n'ivyamwa. Ni igihugu muzokenukiramwo ivyo kurya, ni igihugu kirimwo ubutare bwinshi. Amapfa muzobaza, kuko muzoba muhaze. Muzoshimira Imana, kuko Imana ibahaye igihugu ciza. Imana ishimwe cyane, haleluya. Bantu b'Imana, nagomba ndababwire yuko ndi hano gushingira intaha Imana. Imana ntibesha. Iyo Imana isezeranye irashitsa, ijambo ryayo ntirihera. Naho isezerano ryayo ryoteba, igendeye inyuma y'ijambo ryayo kugira ngo izorishitse. Aba Bisirayeli twumvise bari barihanganiye imyaka myinshi y'agasuzuguro, imyaka y'ubukene, imyaka yo guhangana n'abansi baturuka impande zose. Ariko kubera hari ijambo Imana yari yarabavuze ko, barihanganye, barayizera, nayo igendeye inyuma y'ijambo ryayo. Uyu munsi Imana yari kirababwira ati: "Kubwo kwihanganira imibabaro, kubw'amarira menshi mwarize, kubwo kwitsa umutima, uyu munsi muhumure. Isezerano nabasezeraniye ngiye kurishitsa, kuko amarembo y'igihugu nabasezeraniye ngaya, niyo muhagaze imbere." Imana ishimwe cyane, haleluya. Hari igihe Imana ivuga ntibitebuke. Bantu b'Imana, Dawidi igihe bamubwira ko agiye kuba umwami, yabirindiriye imyaka 12. Abariko baravyumva bamenga ni bukeye bwaho, ariko Imana iyo iguhaye isezerano, hari ikibanza nawe kukurabamwo. Imana ntigomba ko ivyayo bihomba. Imana ishimwe cyane, haleluya. Aburahamu bamubwiye ko azovyara, wamenga buca atera inda, amezi 9 akazovyara. Oya, yarindiriye imyaka 25 akirindiriye isezerano ry'Imana. Yosefu murabizi ivy'Imana yamubwiye, wamenga buca bamwunamira, buca b'igikomangoma, ariko imyaka 13 yaraheze, na wene ngira aragira ahantu akekeranya, avuga ati: "Ngira si Imana yavuze, noba naribwiye." Imana dufashe cyane. Umutama yitwa Nowa wewe barahevye, baravuga bati: "Ubwenge bwarigosoye, bwaricetse. Ibi bintu agomba avuga ngo Imana yaramubariye sivyo," kuko isezerano Imana yamuhaye, Nowa yaririndiriye imyaka 120. Abantu basigaye bamubona bakazunza imitwe, bakavuga ati: "Umutama yarasaze," ariko yari yavuganye n'Imana. Imana ishimwe cyane. Aha ngomba kuvuga ikirego: ubwo Imana iduhaye isezerano, tugira umwete wo guhinduka mu mitima, mu kumera uko Imana idushaka. Ico gihugu tukibemwo vyihuse. Imana ishimwe cyane, haleluya. Iby'Imana rero itugera yuko dukundana, kuko ahari abakundana niho Imana iba. Ikindi cya kabiri, Imana idutegeka kugira umwete w'ibikorwa byinshi, kuko ijambo ry'Imana riravuga ngo: "Nzohezagira ibikorwa by'amaboko yanyu." Imana ikubwiye ngo uzorya uhage, ntuce ugenda ngo umanike isuka ngo uvuge ngo mu ijuru bariko barakurimira. Wapi, oya. Izohezagira amaboko yawe, iguhe amagara meza, iguhe n'imvura nziza, ireke itongo ryawe rimere, ariko uzokora. Rero Imana iduha umwete wo gukora ibikorwa kugira ngo tuyishyuze, tuyibwira ngo: "Hezagira ibikorwa by'amaboko yacu," kugira twinjire muri ka gahimbo, muri kwa kuntu tuzoba tubayeho twama duhaza. Icya kabiri ni uko Imana idutegeka kuba mu bumwe, kuko abantu iyo bari mu bumwe bagahuza umutima n'inama, Bibiliya tubwira ngo icyo basabye cyose Imana irakibaho. Imana ishimwe cyane. Ikindi ni uko abantu bategerezwa kubaha uburongozi, kuko iyerekwa ry'igihugu cyangwa ry'umuryango cyangwa ry'ihanga, Imana ntiritangira mu ikoperative, oya. Iriha umuntu umwe, hanyuma ikamutoraniriza abazomufasha, ariko bakagenda bamwubaha, bongera bamushyigikiza ibikorwa. Muri icyo gihe Imana ikabona yuko yoheza iryo yerekwa ikaribashikanamwo. Icya gatanu ni uko abantu bababarana, bakabaho bababarana. Imana ishimwe cyane. Hari abantu bibaza yuko iyo iwabo buguruye bavuga bati: "N'ahandi bwakeye." Hari umuhungu umwe twigana ku ishuri, isaha ya nyuma ntiyayiga na rimwe. Yama yiga afise ikiyiko mu mufuko. Ico kiyiko yari gitaziriye misire, kandi yari misire, bantu b'Imana. Aho agicishije carakora akazi, ndakurahiye. Hanyuma rero igihe cyose isaha ya nyuma igeze, yacaca mu muryango akanyurana n'umwarimu, akagenda guhagarara n'umuryango wa réfectoire. Hanyuma rero hageze mu gihe cya nyuma, abona ko amanota y'indero yose yaheze, ataca kera ari umweranda, kumwe biyita bagira ngo yariranze ngo ni umweranda. Umunsi umwe avuye kurya indya, kandi yariye n'iz'abandi, ahagarara mu kibuga ku idarapo, ararahira indahiro, avugira hejuru, avuga ngo: "Abarundi twese turahaze, natwe isaha ya nyuma yakunda kuba ndende, twaba twishwe na kigoyi." Rero hari abantu kenshi umugisha w'igihugu bawuharura bikatiye ko imbibe z'igihugu bakazikatishirizako. Yumva arahaze, akavuga ngo n'abandi barahaze. Imana iteka yuko tubabarana. Imana ishimwe cyane, haleluya. Umugisha w'igihugu nticyakuvyaye wenyine, oya. Iyi sezerano turihawe twese. Imana ishimwe cyane, Bwana zifiwe. Imana igomba ko duhinduka, umuntu wese akababara mugenzi we. Bwana zifiwe. Mureke ndabaha akarorero. Hari igihe Imana ivuga isezerano, kuko Imana yo ntibesha, ariko isezerano rigapfa atari yigishe, ariko ryishwe na twebwe yari yarisezeraniye. Imana idufashe cyane, tube tugerageza kugendera ku mpanuro indongozi ziduha, tugerageze tugendere ku mpanuro ijambo ry'Imana ritubwira. Hari agakuru mperutse kubwira abo mu isengero dukoreramwo, ariko tuvuga amajambo ameze nk'aya, aho Imana iha umugisha abantu, ariko bose bagafata wuriye ko kubera ubukunzi bw'inda burebure. Ngo abantu batatu, abasore batatu bavukana, bari bamerewe nabi, bari kurima uruzuba rwabishe, basenga Imana bavuga ati: "Imana dutabara, umanura imvura, turashonje, twiteze imbere, umuryango wacu nawo ugira umugisha, ugira ingene ubayeho." Imana irumva ugusenga kwabo, kuko bari bashonje, hajya uguya rwabize, bariko barima ku bugaragwa ku isi yumye. Umwe muri bo ashinga isuka ahantu, yumva yishinze ku kintu, ngo aje kuraba, asanga ngo ni isakoshi yuzuye amahera y'amanyamahanga, y'amadolari. Ngo ayizure, buguruye itirete, baravuga bati: "C'est fini, ubukene buraheze. Aya tuyagabuye turi batatu, projets zirimwo, nta bukene aha, birarangiye." Mugabo rero baravugana bati: "None tuyagabura gute kandi tuguye isari? Titwobanza tukaraba ingene dufungura, tukajya kuyagabura duhaza?" Baravuga ati: "Iyo nama niyo." Baravuga bati: "Rero mutoya nagende yaje kwibare, azana indya, hanyuma twamara gufungura, duheze twicare, tugire inama, turabe ingene tugabura aya mafaranga. Imana iratwibutse, idukuye mu bukene, tugiye kuba bakire, yumvise ugusenga kwacyo." Ntibagiye gasha. Wa muhungu muto ntagiye. Bamwe babiri basigara mu nama, bati: "Tuvugane ukuri, uyu muhungu uko agiye, tukaba dusigaye turi babiri aha, ntitwoje inama niyashika tukamuniga, tukayagabura turi babiri?" Uwundi aravuga ati: "Iyo nama ni nziza, reka nikashika tukica, tujye tuyagabura turi bangahe? Turi babiri." Agahungu nawe kariko karagenda kugura indya, imikate barya. Nako Satani aragatemberera, kuko yari avuye kwa bakuru be. Arakabwira ati: "Ariko nawe uriko ijujusha, aya mafaranga utoye bagomba kugabura muri batatu, iyi mikate bagutumye ntiwoyishiramwo isumu, nibayirya bagapfa, ukayatwara wenyene?" Kavuga katega narimbaye ikijuju aho, iyo nama niyo. Karagenda kagura iyo karya, kararya, isigaye karundamwo isumu, kazanira bagenzi bako. Hanyuma rero ngo bashike, Imana ishimwe cyane, inama bagize bayishira mu ngiro. Kamwe karumuna kako bahotoye izosi, barishe, bati: "Turagabura mu kanya duhaze." Nako kumbe kasizemwo sumu. Baca baricara, barya ya mikate, bavuga n'ingene bayagabura. Ngo bamare kwirya ya mikate, isumu rikora akazi, bose barapfa, isakoshi isigara yonyene. Mwumvirize inama mbi. Imana ishimwe cyane, haleluya. Iyo hageze ibintu by'umugisha, dukwiye kubabarana, tukamenya yuko n'uwundi akwiye kuronka ko tugasangira, nk'uko Imana ikunda abasangira. Imana ishimwe cyane. Imana rero iduhaye ijambo ryiza, ijambo ry'ihumure. Imana ishimwe cyane. Ni ukuvuga uruhara rusigaye ni urwacu. Imana yoyo yamaze kutubwira imigambi dufise, ko yamaze kutubwira ko ari iy'amahoro, atari iy'ibyago, ikeneye yuko amaherezo yacu aba meza gusumba amatanguriro. Imana ishimwe cyane, haleluya. Ejo rero tugomba yuko iri jambo ry'Imana rishika mu ngiro, kuko nagira ndababwire, nta na rimwe Imana ivuga ijambo we kuriherekeza, kiretse bene ryo aribo bayibujije. Kandi nubwo bariko bayibuza gukora, yo yibandanya isemerera. Umuntu umwe yariko aravuga ngo Imana yaramubeshe. Ntiniwubeshe, Imana ntibeshe. Imana ishimwe cyane. Nta na rimwe itatubwira, itatuvunira urugohe iyo turiko tugomba guca hirya y'ivyagezwe vyayo. Imana ishimwe cyane. Imana iratugendera, ikaduha ijambo ry'Imana, ikagomba kudusubiza mu nzira nziza, kugira ngo Imana dushitse ko isezerano ryayo. Imana ishimwe cyane, haleluya. Hari akandi gakuru numvise turiko turatera inkuru n'abandi bantu, ngo umukecuru yahuye n'imodoka iriko iratsa clignotant, ikata, hanyuma iramugonga, arakomereka. Abajandarume baje gupima, baramubaza bati: "Nyoko, byagenze gute?" Abantu bari ngaho bati: "Twe twabibonye." Bati: "Imodoka yamugonze ariko igenda gutya." Nyokuru ngo ararandamuka, aravuga: "Toya, imodoka yemwe yirundi, ntimuyibeshere, imodoka nta kabi kayo, mbere no kumvunira urugohe yari yamvuniye urugohe yirundi." Ati: "Mubi ni shoferi, niyo modoka yiwe." Ati: "Nayo imodoka oya, yo yari yanankebuye." Ariko Imana tubabarire cyane. Nagomba soze ndababwira ngo Imana ishimwe cyane. Nagira nsabe kugira ngo. Nyenicubahiro abandanye aduha inyigisho nziza zo gukunda igihugu, inyigisho nziza zo kugera muri ca gihugu c'amata n'ubuki twabwirwa muri za nyigisho z'uko twese turi kumwe bishoboka. Imana ishimwe cyane. Ejo nivyononekara, sinze numva uvuga ngo Imana oya, bizogore bigore kuri twebwe, ariko Imana yoyo, Imana idufitiye ivyiyumviro vyiza vya kazoza. Igomba ko dutera imbere, ariko dutere imbere twese, duterere imbere mu rukundo, duterere imbere mu kuyubaha, duterere imbere mu kubaha uburongozi, dushigikire ijambo ry'Imana, ibyo rivuze tubishigikize ibikorwa. Ahasigaye tureke Imana yikorere, tureke kumva amajwi ya wa mugwanizi. Izina ry'Uhoraho nirihabwe icubahiro. Imana nibampezagirire.